Walaupun mode itu parangai bang, bang tetap lucu, imut, ngangenin, kecek ibu bang. Dak pacewek pajo su. Lah, baliak. Sudah masak kau kulit ni. Indak ka baliak. Dah, bosan ko. Tunggu sampai malam ko. Jesse. Kasih dilarai kawan. Patuiklah koriang lagi sawah den mah. Cipuik mambek sawah den mah. Lah koriang juo nyo. Kunyung padi den kini. Woi, yo cipuik sawah mambek-ambek mah. Mano lah lubang aia den eh? Banyak mungkin ado. Woi, ku yang mambek aia sawah den mah. Mano mancung porong eh? Woi, ku cipuik lu giro ku ah. Eh, mujua den lain kojo, kojo ibun tadi tu. Tu nak mongi den eh. Patuik suruah den pai ka sawah eh. Tapi kunyung padi den eh. Di ma lah Bang Aber ya? Kito kan janji kini dek ya. Dek, lai di tampek biaso Bang Aber ya. Telepon lah nyo lu nyo. Baa keceknyo sabana ko. Serius atau indak ko? Oh, su cipuik eh. Miku ni agi lah, pue lubang aia ku lai. Eh, bunyi api dah mah. Ini kan apa ni? Ayo mah. Halo, Dek. Halo, Bang. Lai tampek biaso, Bang, kan? Yo, santai lai, Bang, ka situ. Bang meeting, ah. Ayo, ado yang kasih sampean, ah. Yo, meeting, Bang. Santai lai, Bang, ka situ, deh. Yo. Nah, deh, tunggu situ, deh. Alah. Assalamualaikum. Abang. Otak cewek ni. Ayolah, taruihlah sini situ lah. Rancak pamandangan siko nak dia. Yo nak, Kak. Selfie siko lah. Tu rancak lo tah. Jadi ko lah. Itu Jesse tu tak? Iyo nak. Mangai dah. Kak, cingak-cingak tu baru nak jua ni. Di ma lah Bang Aber ni? Eh, si Dean, si Tis mah. Kama sih? Ndak ado rencana ka nio sobok samo Bang Aber. Baa malele surang mah Bang Aber deh. Iyo, nyo biaso di tampek biaso duduak. Oh, tu lah sobok samo inyo. Iyo. Lah ado nyo nampak alus ko? Alah, tadi lewat situ nampak. Oh, iyolah. Tu nak jajak kami deh. Hah? Tu nak bajajak kami deh. Eh, ko urusan pribadi baduo. Iyo, bakiro. Ah, tunggu lah siko dulu deh. Deh, deh, deh. Ah, pai situ lah. Deh, deh. Dadah. Dadah. Selamat menikmati. Sia Albert deh dah? Siapo Albert yang anak kepala landai dia? Kan rumahnyo dia dek cagau deh. Rumah ado. Ado nyo rumah di kepala landai tu ah. Itu yang tombon dek Cesi deh. Nyo bantuak cipuik sawah bantuak eh. Nan lalu rako deh. Iyo itu, pak nyo dek cagau deh. Pak dambo lu Cesi nyo deh. Itulah Cesi nyo seloro ronda nah selero deh. Sudah dak. Jelas Bang Albert bantuak cipuik sawah deh. Itulah. Jauah bana jalan mah, ya. Cak video musik, cek. La ilallah ku tambah rindu, antam kuruang sayak babulu, lah tamanuang nan tuo-tuo. Takana mudo nan dahulu, antah mangangkak di jatuah jalak di lorong tio. Jauah rumah Baper ko deh. Deh, konek ah. Iko tampek duduak biaso duduak samo Baper ko. Sangkek Bang Ber nungkang-nungkang padi ka sawah. Duduak ciek lu nah. Nah. Bota cewek mulai nyi. Kecek meeting, paduak pai coliak sawah nak. Sawah bidik kuniang nyo sado ni. Di alah kau ni panyakik eh sawah eh. Mano kadok ni? Proyek dak ado lo nan elok ni. Urang ado nelpon. Yo. Mano? Iko ah. Ado urang nelpon, dia sambil caliak sawah ni. Oh, inyo sawah dah kuniang nyo sabeloknyo. Alah, makan. Lai, makan wajib, pupuak wajib, kuniang juo inyo. Ah, agiah tilanjo leh, ondak-ondak pandai lanjo sorang. Gitu lah, patah selero dak? Agiah tilanjo. Tahu. Dah, ado rokok je dah. Lai, rokok dah. Lai, tu dia, eh. Lai, tu rokok dah. Ha, kau. Masuklah. Ah, iyolah. Ambiak ciek dah. Jadi. Tapi ciek dah tantu dah, ko tu awak leh. Oh, dah ambiak lo deh. Tapi ciek tu dah yo, dak. Awak sadar leh. Urang itu salah ambiak. Salah ambiak dah mah. Awak lah ragu lo dan tu mah. Ka pai mano dah? Ikan ah, ka pai kalua tu dah dia. Cuy lah ni. Iyo, sawah. Iyo, di pertamo ai, kecek ni budak rumah tadi. Culik di sawah mang, baa sawah, dak ado aia lai. Wang lah bi kanangkang lai. Lai basiang sawah. Ah, ai basiang dah, dah. Tinggi rumpuik pado padi. Culik dah, kan abih jauh kunyang-kunyang dah ni dah. Iyo, kan rancak dah mah. Rumpuik tu tumbuah tinggi tu eh. Rumpuik tinggi tu eh. Matu dah konek dah, jadi itu lalang dah kecek mah rumpuik. Ah, kan samo tu tinggi lalang ado rumpuik. Sogan nak udah, awak kano mangadi mah. Barangnyo obek eh. Ayolah, nyonyong mah. Awak pai lu dah. Ah, iyo, iyo. Oke dah, culik sawah dah. Olah rokok dah. Alah. Lah, awak pai lu dah. Yo, elok. Yup. Eh, ke tampek sesi mulainyo. Abah otak je nyo. Lah, lah, gagah awak anjir dak. Alah, pangono paja pulang baliak-baliak je. Puta sawah, puta kateh, puta kawah. Hei! Pado pun cipuik sawah pun tangan neh. Nengok macam sinyak. Ulang wan deh. Limau den, lah tinggi lalang pado limau, gai. Lah banguniang, lah kuruih batang eh. Salah manguruih batang eh. Beko lah sambuang eh, wak namuah cewek cek lu mah. Masuak tangan mui di limau leh, mui ilang ang. Mui ilang limau ang. Limau jak, bawang cipuik sawah deh. Rancak ni. Nah. Mudah-mudahan berhasil, cek. Deh. Mano Bang Aber, eh? Hah? Tu Bang Aber. Bang! Eh, tejuak dapek aia dapek urang mah. Eh, kecek nak pokok urang ko, eh. Eh, Ces! Yup. Siko lah, kangen dedek ah. Ces! Lah lamo Ces tadi? Ah. Bang meeting kan tadi? Meeting? Iyo, meeting mah ni. Nyak proyek gagal banyak yo ni. Di sana Ces lagi ni. Surang den jalan kaki dari situ panek. Oh, den, den, den. Honda no tan? Yo, Honda tadi. Di kereta. Honda tadi, tapi situ banyak ambek-ambek situ tu mangko jalan. Oh, nyo bayi masuk situ macam. Jadi apo yang si sampaian ka abang kini? Serius nampak bang ni. Oh. Jadi, baa sabananyo hubungan awak, Bang? Masalahnyo nak, keluarga si kurang yakin raso samo Bang. Apalagi abang si kan kenal samo Bang. Jadi si mintak baa keseriusan abang kini ko. Mungkin urang tuo Cesi dak tahu keseriusan Bang baa mode Bang kini deh. Yang perangai Bang tahu, kakak Cesi tahu perangai Bang kini deh. Ibaratnyo kalau perangai kami lah samo koncek jo cipuik dalam sawah jo main nyo. Tu jo nyo. Yo, walaupun kok mode cipuik jo koncek lah perangai abang samo abang si. Tapi, mungkin yang si serius samo abang, walaupun bantuak bang takako mode kan. Yo, baa lah, buktian lah kan ka urang tuo si, kalau abang yo bana-bana serius samo si. Gitu. Walaupun mode itu perangai bang, bang tetap lucu, imut, ngangenin, kecek ibu bang. Cantik lah bantuak itu, sok imut lo gaya. Sabananyo si lah tahu nyo bang baa bang. Imut. Ganteng. Tahu sih nyo, tapi baa ya, tunjuakan lah gitu. Tunjuakan ka keluarga si keseriusan abang tu baa. Jadi bang bucin, dek. Sabana bang sagan dek uda dek yo mah, si Yoyo, si Menjoy. Dak direstui bang. Kalau soal abang sih beko, bisa sih kecek beko tu. Tenang mah, tenang. Tenang. Pokok yakinkan ka keluarga Ces ni deh. Itu bang aku belanjut selanjutnya ke jenjang yang lebih tinggi. Nah, tibo ya. Abang tibo, dek. Hah? Eh, tibo, dek. Tibo, eh? Eh, eh. Pacak tibo lu. Eh, lah litak lo paruik cek sawah. Cepat siapa muat lagi, Desi? Ih, HP jaringan ko nai lo, cek pulang lu. Boleh pelayan suaro kalua. Nomor nan dah tuju sedang sibuknyo. Mano cari dia buek kalau jauh giong dia, eh. Empo litaknyo. Cari Cesi muel. Mano yang ngangkang, eh? Di pungguang kato lo. Di mano lah, eh? Tunggu kamari tadi, cek apo lah masak samba. Nomor dak lah aktif, eh. Jangan nang tu. Nang tu. Inyo bentuak, eh. Dak pacewek pajo su. Ih, apo samo Aber, eh? Mambantuak cipuik sawah ka tuju. Ado lain nampak, eh. Eh, coliak mungkin, eh. Lai dak nampak siko, eh. Lai dak mano ngengong. Liak mungkin. Kakak di siko. Motor tak biaso, eh. Ces. Oh, Cesi. Yo, Bang. Lah masak gulai jagung tadi? Hah? Paruik dah litak, ah. Deh, beko lah, Bang, deh. Dicaliak pemandangan. Mandang mano mode ko? Ko dak mamandang ko, eh. Kabua pandang ko, eh. Barek gigi dah, dah. Itulah dah, eh. Angin dingin macam dah. Lai sampai malam duit ko. Ko badan ndak sehat encik, eh. Lai dah. Tetap itu happy nang ko dah. Lah, Ces. Baliak tu lah, Ces. Tunggu dulu, Bang. Alai. Ado yang nio si kecek samo Bang, ah. Apo kecek? Biaso tangecek tu hari dak? Ko ah. Si katuju Bang Aber ko dek sia. Hah? Suko je nyo. Baa sabono kini dah. Cesi, eh. Awak yo Cesi yo ni dah. Cesi di ati awak tu ni dah. Kalau awak yo dak setuju dah. Ah, tu dak setuju dah yo awak Cesi lo. Parangai kito samo. Itu kan bantuak bawek cigak dah, bawek awak cigak ah. Di ati awak samo Cesi yang tu ni dah. Cewek lain dak katuju awak dah. Kalau awak yo dak setuju dah inyo awak, eh. Baa tu dah. Salah ko adiak awak, parangai kito samo. Iyo mangko dek Cesi deh, adiak dah, awak jagokan baik-baik dah. Kalau buayo deh tu kan sadan eh, jago baik-baik. Alah, Ces, baliak, Ces, ah. Apo ditak, ah? Kama bawa Cesi deh dah? Baliak. No. Oh, ya, Cesi, baliak dah. Baru sampai inyo. Iko lah katonyo. Awak Cesi, awaknyo dah. Ndak ado ge wak sisi on Cesi deh dak. Onde, mancele-mancele bio, eh. Cubo baliak, ko bacewek lah siko. Ah, memang hampir Cesi. Mau baliak, deh. Tidak ka baliak. Lah, baliak. Cubo masak mulut dia. Tidak ka baliak. Dah, bosan ko. Tunggu sampai malam ko. Tidak. Jan buek Cesi dah, awak yo Cesi lah dah. Kopek baliak deh, manangih deh. Manangih deh. Itu salemo tu, jujai tu ah. Lah, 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 lah. Eh, jalan. Cesi. Mau baliak. Tuju montok-montok bawuik, urang model bawuik, montok cipuik sawah. Samo je, Bang, ya, Bang, cigak emang. Onyo lah, pulang, ambiak lah. Awas dah ko. Cesi, Cesi, baa dek model iko jadi, Cesi. Obeh lo parangai awak dek abang Cesi, eh. Awak yo sayang ka Cesi, eh. Lah masak udah yang mampu litak ya. Bacewek-bacewek jo. Kalau inyo udah setuju doh. Samo kisah jo sinetron nyo. Iko yang namo kisah di janji dia. Welcome to my channel, Kubang Kabau berkolaborasi dengan Cesi Dedi Channel. Jangan lupa tonton sampai habis ya, guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman yang lain. Ya, pesan-pesan buat sanak-sanak yang ado di rantau, yang ado di kampuang, terkhususnya Pariaman. Untuk sanak-sanak yang ado di Kumango, jan lupo tonton channel kami. Channel kami Kubang Kabau, feat Cesi Dedi Channel. Pesan cek dah. Untuk keluarga besar SUD Hanafiah Batu Sangkar, jangan lupa nonton video kami dan subscribe-nya. Untuk Gilang di Jambi, semoga sehat selalu. Untuk Antori di Batam, sehat selalu dan murah rezekinya. Untuk keluarga yang di Padang semuanya, sehat selalu. Khususnya buat Julia Francisca, kapan pulang lagi? Kangen buat film sama Julia Francisca. Dah. Ah, jauh, eh. Babang, sini, Bang. Kedatangan tamu-tamu semua, guys. Tapi, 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 tapi. Mungkin urang tahu deh, urang tahu. Urang tahu. Mungkin urang tahu. Eh, ulun dah. Walaupun mode itu bontuak Bang, Bang tetap imut, lucu, cantik, ya kan? Nah, mau baliak. Cuma untuk bau buik, urang model bau buik, untuk cipuik sawah. Kamu aja, Bang, yang mantap emang. Onyon apa lah, lihat deh. Awas aku. Guys, ini situasi setelah selesai syuting, guys, di pondok-pondok sawah. Jadi para pemeran Kubang Kabau feat dengan Cesi Dedi Channel. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman. Ini mereka lagi menikmati fried chicken. Fried chicken. Minta barunya, guys. Ditraktir hot party, guys, Albert. Iya, guys, ah. Semoga cepat dapat jodoh, membangun keluarga sakinah mawaddah warahmah. Guys!